broken heart. I probably always had this ugly scar. But I know I don't care about that part. I bought the windows out your car. After I saw you looking right at her, I didn't wanna, but it took my turn. I'm glad I did it cause you had to learn. I must admit it helped a little bit to think of how you'd feel when you saw it. You probably think that it was juvenile, but I think that I deserve to smile. Ha, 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 ha. I bought the windows out your car. You know I did it 'cause I left my mark. Wrote my initial with a crowbar, and then I drove off into the dark. I bought the windows out your car. You should be lucky that was all I did. After 5 years of this bush, gave you all of me and you play with it. Ooh, oh, oh. Oh yeah, I did it. You should know it. And it's all you deserve it. After what you did to me, you deserve it. I am sorry. No, no. Наталья Томская, Эрчим. Олуһун диэн орулгутугар киирбиккит дьүүллүүр сүбэбит туох диэн санаатыгыт? Вячеслав Ефимов. Ну, опять же, хотелось бы отметить такое резкая смену образа, которую вы произвели по сравнению с прошлым выступлением вашим. Это очень серьезно. И кроме того, ну, получается, из заявленной программы, кто сегодня танцует, вы единственные танцуете европейскую программу танцев. Вот, поэтому достаточно тяжело. Она очень сложная программа. В ней сложно показать сам образ. Вот. И я считаю, что вы сегодня очень хорошо постарались, потому что это было действительно танго. Спасибо вам большое. Махтал. Белла. Наташа сөпкө бу хореограф быһыытынан Наташа олох сөпкө таба тайаммыт диэмэтэ. Тоҕо диэтэргэ Эрчиммит биһиэхэ сүрдээх үчүгэй талааннаах артыыс, драматическай артыыс дии. Онно бу просто бүгүн үҥкүүгүтүнэн онно өссө биирдэ көрдөрдүгүт дии. Наташа маладьыас, өссө Эрчимҥин эрчим бир. Махтал. Дмитрий. Дьэ Наталья уонна Эрчим үчүгэй баайтык дьэ аргентинскай танганың күлээтигит. Аргентина Гран балет Аргентина диэн балеты кытта мен кели аҥары Франция үлэлээбитим. Уонна бу үҥкүүгэ вот внутренняя драматургия есть. Наһаа аһыллыбат курдук да. Ол Эрчимҥэ баар. Үчүгэй баайтык вот туруорбуккун, Наталья. Костюмҥут эмиэ вот элбэх черно-белый, да? Вот. Үчүгдүк туруоруллубут. Үчүгэй үҥкүүлээтигит, үн барта баар. Онон чэ кытаатын. Ыллыыр киһи түбүгэр бүттүбүт уонна салгыы Аленаҕа атаарабыт. Дьүүллүүр сүбэ оттон бүгүн кини баала арый даҕаны ыараханнык кэлиэхтээх, онон ото профессиональнай чааһын хаачыстыбатын, толоруу хаачыстыбатын оттон биллэн турар кииннэр көрөн сөптөөх бааллары туруораллар. Дьэҕэрдэрибин наһаа үҥкүү табылынна, мин көрдөхпүнэ олус үчүгэй, туох даҕаны алҕас сатаххыбата дии. Алҕас буо баар дьиҥинэн. Аа, баар этэ. Ханна баар этэй? Эмиэ эппит бастакы курдук. Аха, оттон ханаабыкка курдук барта туолла. Аха. Идеябыт. Идеябытын идеябыт ини барайын. Кэпсээн кэпсэрэй Биһи идеябыт тоҕото. Тохтахай преподаватель уонна үөрэнээччи диэбит курдук ону мин кинини үөрэтэн саҕалыы уонна бастаан сыһалардаах, туохтардаах ону көннөрү-көннөрөбүн инньэ курдук. Үөрэтэҕин ол аата. Аха, оттон үөрэнээччиҥ дьэ хайдах эбитий? Бу билигин ити үҥкүүгэ буолбакка, холобур бу эһиги иккис үҥкүүгүт дии. Аха, дьэрэ хайдах ылыныгын? Ыарахан баҕайыта. Бастакы бастакытааҕар, бастакы тохтардааҕар намного ыарахан этэ. Кырдык өйдөспөт иин моменнар баар этилэр, но как видите, нормально чуубайтык выступайдаатыбыт. Онон рада за это. Атын биллэн турар ханнык баҕар паара хин биир кытаанах кэмнэрэ кэлэллэр. Бу хаатар наһаа ыарахан үҥкүү буоллаҕа дии танго, бальнай. Илиитэ таҕа бары үөрүйэҕэ суох киһи ылла даҕаны биир нэдиэлэ паа игин көрдөрөрө. Онтон бу Наташаҕа наһаа ыарахан устудьуон үөрэнээччи кэлэн Наташатын наһаа эрэйдиир дьон быһыылаах илии атах барара наһаа ыарахан дии Наташа. Чэ наһаа ыарахан диэмэ, ол эрэн оттон манна көрдөххө олох наар үҥкүүлүү сылдьар киһи курдук күнээдьигинэн. Аха, кыдьык үчүгэй баҕадык эрчим үҥкүүлүүр. Онотон ааспыкка этэн аһарбыппыт дии, холобура Наталья, Наташа кыып-кыра оҕо эрдэҕиттэн үҥкүүлүүр. Онтон эһиэхэ Анан да суох. Уонна бу кыра кыра кыттааччыта Наташа. 19 ыраастаах, бэйэм оҕом курдук оҕону кытары ишибат хаамы кыжаасырын ха биэдирдир буола жойпугла. Чэ буоллун нааны диэмэ оттон эти Изабелла эппитигэр эмэһэ билэһэбин хэп холобура кини профессиональный өттүнэн үҥкүүһүк быһыттан онтон эн кычыктаҕына хиригинэн хараххынан бу драматын ордук биэрэриҥ чуйбаа маннык нучалай тахаттандым баһылаах сөп. Дьэрэ онтон билигин Айхал эйиэхэ биэрэбин биһиги дьүллүр сүбэлин истэбин. Эрчим Наталья дьүллүр сүбэ тылын истиэхэйин. Вячеслав? Я сегодня поставлю этой паре оценку 4 балла. Изабелла? Эрчими эрчим биэриэххэ сөп. Төрт баллы туруорабын. Дмитрий? Ырыаһыт күһүн күлүүрэ ыарахан баайын күһүт иһин ыллыан сөп буолла. Онон инники эрэнэн Эрчимнэ Наталья бииһи туруорабын. Үчүгэй балларыллыгыт түт түт биэс Кыдьык олус үрдүк балларыллыбыт дьэ онтон билигин көрөбүт көрөөччүлэр куоластарын 180 куолаһыллыгыт. Наһаа үчүгэй, кыдьык даҕаны бу Натальялаах эрчимдэр бис хойдуулар. Кыдьык эһиги ол үҥкүүгүт табыллан, бу көрөөччү биһирэбилин эмиэтон ылан, элбэх куолаһы ыллаххыт дии. Махтал.